Allah Ta'ala geupeugöt geutanyoe manusia berbeda dengan makhluk yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh, salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulée geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata kemuliaan ulôn tuan yang setinggi-tingginya kepada seluruh dewan dan guru beserta umi luar dan dalam nyang ka berkumpul bak teumpat nyang mulia nyoe, dan seluruh muta'allimin dan muta'allimat nyang ka meusapat bak teumpat nyang mulia nyoe. Jadi, lé tanyoe taulang taduek siat, takeunang bék sampai geutanyoe udeb hana meupeue tujuan. Allah Ta'ala geupeugöt geutanyoe manusia berbeda dengan makhluk yang lain. Peue atra geupeugöt geutanyoe manusia? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuan Allah, geupeugah keudroe Allah geupeugöt manusia untuk menyembah Allah. Dan program Allah geutanyoe geupeugöt manusia untuk menyembah Allah. Bila tapeuguna udeb nyoe kon bak menyembah Allah akan geutindak. Geutanyoe manusia neupeugöt lé Allah makhluk nyang teuindah. Di antara laén Allah Ta'ala peuet goe neusumpah neupeugah manusia nyoe makhluk nyang cukup teuindah. Peuet goe neusumpah Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaituni wa turi Sinina wa hadzal baladil amin. Demi pohon tin dan demi pohon zaitun dan demi bukit Turi Sina, teumpat neuteurimong wahyu lé Nabiullah Musa dari Allah seucara langsung. Wa hadzal baladil amin, dan demi nanggroe Makkah nyang aman. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kamoe ciptakan, peugah keudroe Allah, manusia nyoe seindah-indah beuntuk. Lheueh neupeugah seumulia-seugak-gak beuntuk geutanyoe, geubri keupada geutanyoe seumulia-mulia tugaih kuasa, neupeugah manusia untuk menyembah Allah. Kemudian, laqad karramna bani Adam. Kemudian neupeumulia lom geutanyoe manusia lé Allah. Meunyoe ék taba tugaih manusia, tatem cok tugaih manusia. Tapi bila tanyoe hana galak keu jeuet keu manusia, jeuet lagée bui mantong, ka teuh geubi jeuet rupa bui singoh di uroe kiamat. Meunyoe ka geupeugah geutanyoe manusia, geubi tugaih geutanyoe manusia kuasa, wajéb menyembah Allah. Wajéb taseumayang, wajéb tapuasa, wajéb tazeuhet, wajéb tahaji, wajéb tatôb aurat. Hana beubaih lagée makhluk manok bék jibeurgaul, lagée bui beurgaul, leumo beurgaul, han jeuet. Wajéb geupeugah undang-undang nikah lé Allah. Geupeurayeuk manok 6 buleuen ka na aneuëk jih. Geupeugét leumo 3 thon ka jeuet manok. Geupeugét manusia, tiep gét 25 thon. Ha. Walau 30 meunyoe ureuëng beuet. Ureuëng beuet beuteulat. Nyoe sayang geuh keu agama Allah, keu iéleumé Allah. Biarkan ureuëng beuet gét beuseugeura. Ya. Gét geutanyoe tabeuet tatuoh amal bak lagée geupeugeutah lé Allah. Gét tajaga, gét tapeubuet lagée neupeurintah lé Allah, singoh di uroe kiamat tamong syeuruga. Beu bak tabeuet, han tatem beuet, han teuoh seumayang, han teuoh sigala-gala. Akhé jih tamong neuraka. Kuasa tujuan tabeuet, dunia jeuet keu ureuëng teuhoreumat, akhirat tamong syeuruga. Di akhirat teumpat dua boh hana leubeh. Udeb keudeh nyang biet-biet udeb, udeb seulama-lama jih keujih ideh. Ureuëng nyang taat Allah na iéleumé nyang geupeuguna lagée iéleumé, tamong syeuruga, nyang syeuruga nyan teumpat beunikmat-nikmat. Siuroe-uroe dalam syeuruga 1000 thon udeb donya. Seumeunjak Nabi Allah Adam hingga kiamat 7000 thon, tujoh uroe kiamat. Nyan hana teujeuet lé seulama-lama. Udeb beubeda ngon udeb donya na teungeut. Udeb akhirat hana lé geuboh teungeut. Teungeut hana tathèe droe teungeut syedara maté. Ka keuh hana seunang nyang na teungeut. Ureuëng nyang han tem taát Allah, galak lagée beurgaul bui, beurgaul manok, beurgaul leumo, beurgaul sapat-sapat, imagam nyan. Singoh uroe kiamat, manusia nyan hana di geupeugah manusia, karena glak keu manusia lam donya, geupeugah ka teurupa bui. Geutot lom. Uroe malam, hana malam-malam. Kon uroe usaha jih, uroe menerima. Siuroe-uroe dalam neuraka seubanding 50 ribèe thon uroe donya. Nyan hana, nyan deuh siuroe-uroe, na maté hana, sapeue hana. Sedangkan manusia nyang duek lam dunia 7 ribèe thon. Nabi Adam, semenjak Adam hingga kiamat. Nyang duek manusia di dalam neuraka siuroe-uroe 50 ribèe thon. Hana slop siuroe dalam dunia. Seupôt 7 uroe. Ya. Meunyoe meunan ngon na tatem beuet nyoe kheueh bahan mangat takalon keudroe teuh kitab Allah peue lam kitab Allah, peue lam hadis Rasulullah. Jeuet tujuan beuet nyoe tatô modal baca baréh ilèe. Mita kalimat, tabeuet ileumèe nahu untuk meucapta ruboh baréh akhir. Tabeuet ileumèe saraf cara mita kalimat. Jeuet ileumèe saraf tamsilan ibu, mak, dan ileumèe nahu tamsilan bapak, ayah. Tahap nyang peutama ka lheueh mahé, ka keuneuk mahé nahu dan saraf, laju tatingkat deungon tabeuet ileumèe mantek, ileumèe usul, ka lheueh. Ék blah beuet, tamah lom deungon ileumèe bayan. Keumudian tamah lom deungon ileumèe ma'ani. Lé tanyoe peue nyang teujadi, akan keuh tateupeue tabaca Al-Qur'an peue tra, mupeue tujuan udép. Jeuet ibarat Nabi, "Al-insanu nau'ani, wa ghairuhuma hamadin hamadin." Nyang kheun manusia dua bahagian, ureuëng tem beuet, ureuëng beuet, ureuëng tem beuet, ureuëng seumeubeuet. Nyan nyang kheun manusia, wa ghairuhuma hamadin hamadin. Nyang keudua nyan, teurimong nyang dong bak wueng leumo. Wa ghairuhuma dajjal. Wa ghairuhuma Ya'juj wa Ma'juj. Wa ghairuhuma dabbah, dan laén-laén duek. Nyang ibarat hi manusia jih leubeh brok nibak brok bui. Meunyoe meunan nyan ban tujuan udép tajak keunoe di donya jeuet keu ureuëng teuhoreumat, akhirat tamong syeuruga. Jeuet geutanyoe beuet barô item além, item jai tabeuet beuna punya tujuan. Meunyoe hana tujuan, hana sang-sang udép nyang meunyoe tanyoe teungoh beuet cit sang sabe ubit, hana dirayeuk sang buboh seulakot. Padahai meunyoe uroe jih geujak droeneuh ngon geutangèh bri-bri. 3 thôn neuwoe di sinoe ka meujungka geutangèh. Yôh jak tajak bri-bri ureuëng 3 thôn taduek nyoe ka raya panyang. Tapi bak peurasaan sang-sang hana rayeuk-rayeuk, ka kita bumoe seulakot. Hana lôn galak kita beuet, hana sapeue pih. Ya. San-san keu ureuëng nyang seumeubeuet. Padahai kon gob keudroe teuh. Ban hana taék beuet, soe tapeungeut, peue ureuëng seumeubeuet peue droe teuh. Nyan, si brok-brok ureuëng, ureuëng peungeut droe keudroe. Hana taék beuet, hana taék rugoe, hana rugoe lôn, hana rugoe gurée droe. Soe cit rugoe droe. Nyang han ék ngon beuet, han ék nyoe, han ék jih, hana punya tujuan. Rugoe droe singoh. Nyang jinoe hana deuh ka calon. Tapi singoh, geutanyoe hana galak ék beuet. Ureuëng saboh glah geutanyoe, gobnyan geupeudong dayah, geupeugah haba bak pidato, geupeue khutubah Jumat. Tangieng, tangieng, baru teuingat, lôn saboh glah uroe jih malam nyan, dak tapeugah bak ureuëng, lôn saboh glah malam nyan. Banyak yue ka isi jih. Lôn na lôn jak beuet uroe jih. Pajan saboh glah, maka jadi mubah bak saboh glah dua hana. Ya, nyang itu kita bangga. Bak soe tajeuet peugah, bak ureuëng bangai. Ya. Nyoe keuh meunan supaya berhasil geutanyoe beuet. الصلاة على النبي والسلام.